Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Sitalia, tai au manuia New Zealand, male malo tele o Amerika, manisi tafa le lalo langi o lo mai mua mai ai, le mamalo se tato watunu o Samoa, tai au manino, tai au to, al tai au timu a mato inaisini, o le aso lulu lua se fulu male lua, Februari lua afe lua tolu, ia ua fua imai ele atua, fa popo le soifua o le mamalo stata watunu ya malo lava le soifua manuia le nei tai au fo isunga I faafia ngainga mana yo latou faletua iso se fata tapuai ya ai mai se lava le mamalo le atunu I tupu mai e tama matina matutua se io o lava I se au pitoiti le nei tai au vi ia le ali ia ona ole soifua tului o lo foa I mai pea I le aso ma le aso ui lava fo I na taia I le tele fo I o faa mai ese a mai se le soifua matua ia ai vi ia le atua ne utato toi wheloa I nei tai au fo
I le anganga whaaloalo e whaafeiloa i atuai, au na tofi le atua i so se whatatapuai, mana i o lātou whalitua, ia e mai se lava le sunga le whaafea ngai ngale maot Samoa vi inga o le atua, lau sunga Reverend e sau a sora viena le ana, ma le whaletua ia au pulasi, sunga i toe ina, tai o le ekalesia me to tisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione tau leota, Pasta visita felava i amosa ma le whaletua ia vai tamasoali i, pasta tolinga solofa ma le whaletua ia whaavai, sunga le toe ino le ekalesia la mosato e fuata ina, Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina, sunga i le whaafeangai ngā malolo, malo, le Uniting Church, Reverend whaumumu poleka, ma le whaletua ia nā tia vai ua poleka, sunga le toe ina, pasta matai a mika matai a ma le whaletua ia Victoria, pasta tauloli ma le whaletua ia Alieta, pasta ainu umuri anga avi isa inaia ma le whaletua ia Saipeti, pasta sa ngale tula epa ma le whaletua ia Whai Upu, pasta whaatili matulino Samoa ma le whaletua, pasta ia feta se kari ma le whaletua ia Susana, Reverend Awatama to Whaeonu ma le whaletua le pa ia o ainga matama, mai se le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau wa inga li tai, ma le va au whunuti, mai se le tapua inga si o tātou motu mai sa e ia sua ma le vai whanua, fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launiuna sa e lua, le a fio whaatui to o whale ula la au nā mtasi, ma upu ia te oe le moti sa tā lofa, and good morning. Ma lole so i fua manuia i le, Maleifua mai o le, au mamalo sa tātou maro whaaperepele o Samoa, la nā fionga tu ia ana tui ma le li whano wa le to a soa lau vi le lua, ma le masiofo, e me se fo i le fionga le taitai sili, taitai o vaenga wha whai, pui a ia tau a tangata Samoa, lau sunga tu le epa au e lua whati alofa na ioti ai ono, lupe so le ai, Dr. Sailele malie le ngaoi, ma le whaletua, ai me se o tupu mai o le HRPP. Professor Dr. Afualo Luangalau, whale tau loa manu butsa lele ma le whaletua, ia me se o tamali i o le atunu o lo langolangoina le tau tua Samoa, good morning. Tu le epa whai ai ma le whaletua ia maunga mu, talenga ia se umanu matamua whaali ama le tausi ia Sinta, Aileen Tipa Ropeti, William Siliba ma le whaletua ia Suenga Miti Edwards, tina matua ia o lele tā lofa o lele matapula, Tris le musu maure le leile ota ma le ainga tama matua, ia Saipele kome ma le whaletua ia anofale telesia te kolatika, pe malo lava le soifua manuia ia te ori tina matua, me fo ina i o walo, silia o ala e o kene ma le whaletua ia le lovi, whaletua ia so vale ma le nofua alo, susunga ia pali i tele mo anguti a puna olo tango ma le ainga, ma asili i fiti furisia inu e tele ili wha so tau, ma le whaletua ia matau. Le whitalenga ia lofi po le patu ma le whaletua ia Vienna. Whaletangoa i Farani Swan ma le tausi ia Whiao Taito. Manuali ia Sofa, tau vau Rivo, ta lofa Pitone, tau vau Esekia. La ulu nei le vau tele wepi ma le tausi ia Sita, ta atiti mo kisiota. Pea fo ila fionga ia tui whaasina Birkin tau vau Hiro. Ma futa mai wha alai palauri, good morning. Mati malanga o ma, asiatanga ia. Whapea fo ipupu i whatu e lia tau ili ma le whaletua ia Filipina. Ta mamatua ia whaanaea upo le vavau i ma le whaletua ia whaamadu i good morning. Maria Akiau, Vaitovi Filamoni, Fatialofa Povi. Fatialofa ma le whaletua ia Seiuli, Faleula, Fatialofa. Ma loso i fuamanuia i la wafionga vuiniko la uofo. Ma le whaletua ia Moli, good morning Moli. Whawhangule ana misa Paula Peng, Solomona. Pea fo ile sunga ia Felice tau tolo ma le whaletua ma le nofua alo. Fionga ia lau fili a rona whaingafa ma le whaletua ma le nofua alo. Olo manu usini, ma le whaletua lilo fotua manu, ma le whaletua ia Peipi Freten. Sioni se loti ese pea fo ile fitalenga ia Papa Oli i Paulo Yohane ma le tausi a Kenesek. Good morning Livingstone Awelua. Piwiva le fionga ile whaletua ia Julia Moli. Manu sina pet Joseph ma le group atamahamo RJS. Momoi malo tani e lutito ma le tausi ia lua timu. Tunga ia to anima pope ma le fionga ia fai ai noa pope good morning noa. Heni au tanga vai tuala Maria Playclock. Le tina matua ia silulu e lia ta lofa silulu. Pea fo talenga ia ngafo pula sa lua telemos. Ma le tausi ia Susana ta lofa lava.
Tolonga ta amata fai Samuel wa vito ma le tausi. Pea foi fai ngafa misi kei Enrico ma le faletua ia ana bausa. Lau pepa niu peleti. Pea foi sa wila sa pulona fai ngafa. Peni mai ia neta motu nu uta alofa. Pea foi ia fa maoni akape ma le faletua ia fia ngai. Lofi posi a moa pe ilua ma le tausi ia Rosita ta alofa nama. Tina matua ia pepe si tia epa pea foi se uma alofa reti funga. O tamai tina ia te osa wha atonu ni umata, ele si tina matua telefo. Atani pati ole, ma mau sa, e sa o elu ala ia, tato tofi ana, e sa ale chiki. Ma rosa i fua manu ia te osa wha atonu ni umata, pea foi mau sa lafa, to televiko, ma sa uo viko, tu au pepe Josefa se tema, ma faltua ia koleti, sa ngala aperu se asa malfaltua ya Celestina. Talenga ya namuna ulu ti umalu e Sarah Lee Fau malitausi. Pea foi afa mala Brown. Wali koe whanungua ya afa. Pea foi maso misa lo lane. Malfaltua ya fa olioli to hama tayo good morning. Pea foi to sulusulu ngā tau mati. Malfaltua ya fa aumu elive. Misa la au malfaltua ya situila. Mese foi il fionga ya nanai fa umuinale anal tupu fia. Ia malfaletua ya monanu good morning. Sione maunga ma Eloisa Samoa haitang good morning Eloisa. Tau finga fui maono malfaletua ya Diane good morning Diane. Tau amitua na ifesili malfaletua ya Lisi. Lucy pautalo se walunga malfaletua ya Maliumai. Tau etia tafu asua malitausi ya Roini. Faftaitele lava Roini. Ya lewa tau nuumai lua ngalilei malua alolofa motula epa. Tapua ile fau male tausi ya pepa good morning pea fo telenga ya tupai fasalafa male tausi male ainga ali mafuta mai isangone isawai loto Andorfi wane stawa ese tata mala pea fo fionga ya mata foi Ramota Hilton lolo matawama male faltua ya ngafo sefuru pa uli ului talione vitale male faltua ya Caroline Ross tuile tufunga good morning. Pea foi fau muina po wesi tangi ilima malfalitua ya Tania. Sinau le vaiana, tina matua ya uli tavai. Lifa loa afa. Ia mai se fo ile. Talainga ya le musu nga uta Brown. Male tausi ya tina ta alofa tina. Tupa yo le vai lilingi. Mau moa nanu male falitua ya Marina male nofo alo good morning. Pea fo ya le tama ya sa ili vao malfalitua ya Prestene fetalenga ya ulungia vailuanga se upule mafuta mai Hawaii ya mai se fo ya tama matua ya se yuli lango le susunga ya lau vao fa pea fo ile tapua inga le kalesia katoliko Samoa Ruti Hill talenga ya lio voli tufunga malitausi ya natia se wokalelo po fe me wo anga ya itato suia ya mai se fo ya le talenga ya liu ngatal to fal taulangi Robert Stewart tole afua mani tausi ya lominga. Pea fo ya leftalenga ya onofia na umamana ia. Male fionga ya sula daisi mani nofua alo. Ia emese pa anga umane maota Samoa vi ingo le atua lo mafuta mai. Ia wale o taua fo yo tau suafa. Ia au le nganga fa alo lava o ainu u. E fa afeilo ia te o tau uma. Ma lo lava le ala usung leita ya o fo. Fa aftai fo fia langolango nei po kalami le maota Samoa. O vi ingo le atua tasi lava tato po kalame ai ola kele o au fana ai malosi po kalame nei ia ona o lo tau lango malosi mai ia e mese o tau fa manianga fa aftai tele lava ia mes fo ila tau fai po kalame nei mo la tau fili ia e fa manuia atu ia te o tau ia i se aso tau te mawai le loto le leima le loto mama ia ona tau sila lea i le atua ma tau va ai atu i fofonga o le atua o loo tangi pea i la tau lau vavale nei po kalame e le siang sala ia te o tau tamai pusi ia nunga le matau api o fōlinga fa aftai tele le mafuta mai Perkin le fionga ia tui whaasina Perkin Hilo ia lea ua fa mafuta mai fa ale palauri ia good morning from Hawaii morning masio fo ininga noa ain pe tapa au fasina ya tole afo ya morning pe afo ya sina lei Burton mafuta mai i Christchurch ma lo fa aftai ia le atua ni ya sofo manuia po kalame lo afionga manuia fo ilo waso sina lei te o lui
Good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua, nei tai au fōu vi ia le atua, ino nā alofa, malona ngā leu tātou au lia nei aso fōu, tātou tāpuai, le whai ngā whiriwhiri ngā vai maunga tōlu, ilo tātou sui, taitele Jolui, ia le uso ia whaalua kiaula, good morning, tau sala ainu u, pea le awhio ngā tō le fōa, le sunga ia Mike, pea le ainga HRPP, Blue Heart, ia manuia le pokalame o nei aso, Blue Heart te tele, lango sunga le tai sili ia le fionga le tai sili ia ai mai se fo ile HRPP na mula ulu a fo sunu ta lofa la fionga ilinga noa pe ale tapa au faisina to le fo le engineer fa pe fo ata noa vi ia le ali o tu ma walunga le po kalame ma to vi inga le atua wa fi na le amiotonu happy le aso manuia fo ilo waso na mula ulu fa aftai tele lau fetalainga and my best Chosha le au fa aftai Julia le ifi ia fa aftai Blue Heart e lango le HRPP tina matua ia se umalo fereti funga good morning Mount Samoa vi ingo le atua fa atalo fatu lua fionga suafa man malo Yesu Kristo ne tai au fou mai le atua fa pea fo ile tai sili Dr. Tuila Epa ai mai se le tatou sui fa aolioli ia sa mau manuia le alo atu fa moe ia vi ia le atua ai fa manuia le atua i le tatou por kalame matango fie nei tai awa lofa tele atu tapua inga mai se lango HRPP e ala Blue Heart ma lo lamba fa aftai ia te oti na matua fono ya kopo ma lo le soifua fa aftai telefono sa moa ta lofa ila wafionga telefoa fa pea tau sara mota sunga ya ain Blue Heart lango le tatou HRPP Ken Pama ma lo le soifua fa aftai tele lava Ken manuia lo waso la white ta lofa Maleifua my show manuia lo waso fa pea fo ia tama tawa ana ta lofa la wafionga ainu fionga le tatou le afoa ma lo le soifua ma le langi e mama ia manuia fo ilo waso fa pea fo ia tautai o le ngamo, tautai o le ngamo, whaaftai mo le bol kalame, mātango fie, whaamanuia le atua ia o lua, whaaftai tele Arieta Safiu, whaaftai tele lava mo whaamanuianga, ia vi ia fo i le atua, tau ia i le ati, whaatalo whaatu, fionga to le afua whaapel tau salon maotavi ingo le atua, whaapea Mike maa lorso i fua manuia le nei tai au, ia manuia fo ilo waso tau tai, tifa, fatia lofa, Blue Heart, ia ma lima matua lua, o lo whailoa ai le mātango fie, ma le mawalungo le angalelei o le atua, mo ia ma le ai ngali iwi ia le atua. James, La White, tu manuvao, tangaloa White, New Zealand, ia mafuta mailai New Zealand. Heni, wele seta lo falausunga faltua, ain ufa pela fionga tole afua Mike, ma lo so ifua manuia le atua i lua ngā duenga, fa aftai po kalame mātango fia nei tai au le li, God bless, tapua inga ia e mai se fo i Blue Heart, lango le tatou HRPP. James, Pranek, ia, pe uma o kamayon mga wha, ta lo falaba maota, ma vi inga from Salt Lake City, fa ta lo fa tu foi, ia no ingala wawai o ma avela ko mga wha. Fa ta lo fa tu ile, kamai kiki o mga wha to le afoa, ia malau soa o ainu manuia po kalame, malfa soa, manuia, ia, le afoa i moli atu lo faanga o Stewart, ma lo Stewart, i lau afionga James, lo faftai fo i le lango mai, Ruta Luamanu, ta lofa good morning, ma lo so ifua manuia, ma naia po kalame, manuia neta e God bless, manuia lo waso Ruta, pea fo i Filipina tiso, manuia tele po kalame o neta e au matango fie, tasi fo i da leta maitina, lestina matua tele fo i Filipina, matile pe taia, manuia po kalame, good morning, ia, o mato autostusile, umfai ona, mafuta mai neta e au, fa pea fo i John
rewelu le fo mafuta mai ia fa taitele John fa manuia le atua to le foa nga fa alo fa feilo ai fo ila wa fionga te pa fa sina fionga tu ya ana ave au malanga ta ma fa sau le tu malo le na tu ina tu ia o le tonu mai pe ia o le fa ululu nga le ainga sa tu mafono se talainga le la ulo le taulau niu presteno le kalesia katoliko sa mo ruti ile ia o le autostitution pule anga fa katoliko sa mo paramata malo lavale usu nei tai au timu telefo kai au ngi ile fia fainga duenga inga nga le pawan me nga fa sanga ko pai yo ade tunanga na le futa finale o teksa tu sitasi fo yo pa anga tato pokalamen un nei tai matango fi ina ono le tunanga la wala so tim ya lana na fa ta fa foi mo sa mai de la finale de a foi de le sista le fa mai a to le fa pesta to pokalam ya ave tawi no mala wafu wo wafu ne so tim ya idea ele não fez aqui ele deve to amata to pokalam tu nanga ai no finale ya so fa pende ele ngona ele vale ngang fia man fa tai de tu pe ya tato ngana masanya e fa penante te tafa mai ata fa penante tangi si mai man dele man fenele ya me fa pena na alanga mboli la to vi ngam fa tai de tu tato la tato yusu mai tato te pe fo tai de lo fa mananga le tu ia pa te tali fo se tato malu fa danga ke si le fio telefo ya so no mo la ve fa o esa uno sa le ya la sa uno tafa mai ata le pusi fa pe do calm oi café fe po ai fo ya ku ye ngai pus jadi ada kalau lain akan ni pusi ke dia masuk sal akan dole bea o fale con dole bea ya so ye fa mai ku ni mako wa ko tonga ba ku ni ngai bea o le musu do boy ni ke ngai mo ku mo se fala la be nga e ku dia dole bea aya la o de bea ma fuai mako wa ku ni ngai bea ko nga ba sawa nga la fa ya le tatalo le sto ina ma le silo matua le fa le lotu le fia fi le lotu fale ai i mai no ma le vea fa mai no marcaro ko a voile tu ai sai ku wa le vea ida de mede pe patalo fa mai James Penad la e mate tu punanga le ya finale o Samoa ya ma o fale a finale a James e de mamao man fa ma salo penale via penale dos futebol lá até no motor de James fa pena foi mato fale la talata mangfa ya ma wala ma James o tu wala fale James ma se no mata la TV ma wala ma futa na show ya e na menga ke lo ke le fa wala ai ke lo ku mi be ma wala ma James te do foi o show Sunday ya na yo na alo fo iro ta alo le la kapi Amerika so se tangata men mangfa fa manuina la va pi feola mayan ma to pulanga fa manuina ta longa le la kapi ma ai mato ta alo mato so matua ya me se foi na matua ke mato fa penana so me ma temine pi mena ta te fia a fine fa manatu ya de fu vai tu pulanga de vai tem yo fa wa mai pe ya avanga taure al mangfa timine pa wana ni me finale mata to le fo o la usaunoanga o tamaite mangfa fa solo ta lo mo la kapi fa fikaye ya Mike fa fitaye le atali ya Mike wai o levo mata le yo ka lo la kapi ya Mike ya so tama video ya na mata ai fo ko fefela pe anga fa manuei na ma watu ana fa pe inga desi e no inga desi se insinye inga ka ne ai no le finale wa na mai kama nio yo nio no wan yo kala ka me finale la to findio o Samoa i futa miti vai ala aveia ya la tadi i ma fia finale ya pe ya ngona toto ya la wa nio yo ta alu i talonga fa professional la kapi
ia skamo Mike ian famete dad ele so kalunga la ia le ana mo palo alo foi man pa pe la le ai mo ke kamo fosi alo la kapi ia se no vai le kalo Mike ia peo lo vanga isa ka alfa kasi Mike ia la ia finna le tali o miti la toa Mike la toa le ta alo le kat king mang Samoa ia le vai ke minga la kalunga ma Mike ia pawa Mike ia le mana o la kapi ta alo le di on mo ka malo sel tanga ia le msitimi baba ai le tunu ia Mike on ka malo sel Mike e malo si mama Mike ia ni o le ka la kapi ia le no tana no ka miken mangfa ke le ka miken mangfa e o le fala to ia fi ta longo le la kapi ia le fu mana le soka ia mato au soka vai punga ia ta spina so ta ua o melana patalo fa mai na vo mai Samoa ia no titilo do le o te mana tua to mato ia malo to le afoa ta to tau fai fo ta ile lo fa mane anga le yo le tua to fa mana to fo ile lo fa le tua mai le o langa tupu mai ia se ia o mai lava nei time ia ese uma lava na ngona ma taleni o anga va fo i na fo i mai le tua tangata tai to atasi mai se fo i malo le tunu o lo fa fonga mai ia ma fa nga ina le taleni na o mai le tua ia o isi vai ia o le taleni ia o tau fa leanga ai la lafi ele fa lia mai fo linga wa fo i nga o me pepelo a me la tal no ia ia taleni lana mai a satani ia pia satani e tau taleni ia ai mai a matalia fa eno to tangata nana la fi mai tu me fa pena ne ngona sa o me mana fa ia le tu e o fi mena na fa ia le tu e to foi tato e va dinta to fonga ele do wa do mo tamo fa ia to fonga na e fa maru foi la to ele tu na wala e fai mo kof o le vinga la tangata kof e malona mai le tu to no tu le tu le afia ia mena le wala a fa pe mai le upule talo le ia e fa ia fa mouth of the phone la via ina i mato mai of the phone ele ngata na ta wa mele to fa le wa nu ma to lio o me ne tangata ne mo nganga le hanga ma mai do le tu ta pena le tu mai kof tangata le ri e ta to na fa no rom a kof mala o ki fa ingai e wa ko foi mo a kof mai o la ki okay ia o nga la ko le afia fa va o tangata ne la e de fe mo la to fe no mele au te misia lo wa no au te misia lo wa no a fa wa lo le di ia tu ma lo na a faile te le lo le di ina ta faile te le di ala ta po kalame a tangata ia la fi mai tu me nei o la te lo la to unga mena na o ne ta to fa no ai ta to fi ta to fa ta ia to tele mai pe mai unga ta o to tele to fonga o le telefono ta to voi no a telefona ia fa talia fo ia le tamama tina matua le malu tai au ia manula vale wata ia I mele na sinta mai 2 minute tala no ai tofonga nei ia o vala o na fina tinga ina ia telefona oi so ia I lo mungu ko kele la mungu la sia mai no malo le no o le fo ia le atim tinga ia la no vai na fine ia ai ma tu si mai la ia se wa vini me se o fa me ngale fo wa ye le si ku la fo ye de ke fa me so au mai I le fale ku fo ku sa fa u tala mai sa fa pe o malo se o nu ia po a malo se o mu o la lafi ka fa pe o fa finger ti lo la vai ia uso matameta malo se o mu pe o la lafi mai ku I fo linga fa pe e va pe o fa u tala mai o le ununga li fa ngutu lu o ka o so to le fo o u tele mala mai nei tangata ana ta fa ngutu lua e tu mai la lo ta video wa fo ile ia te ole ia ta wale ia tu ile lo ta por kalame na fai mai la vale amatanga talu na fa por kalame ne ile ai ma se video tu ile lo ai sia ele luangi ngutu o le por kalame ne ina le me ole funga e lua ngutu ngala ia o to ia tusi mai por kalame ne
Sa tātou whinau uma mai a, ona o whanua ua ave tuila epa mō saina. Ai le ai se talia tuila epa. Ai nā o pepa aia sa tātou ta ua. Lena wha amana malama mai tō le fōai. Ele fionga fo ile sa ia ile NRME, sa CEO le NRME, lea ua tū mai tofi. Pe pala wala nei na o mai mangei fo ilo ia ma wha apea mai ua fio, se rau fio whanua whaaleanga nuu ave tole fose i whapu ulanga le i saule. A leo ua whai mai ei nei tangata le mi ngau, ngei whawhawhinge nuu. Ia tu no wana ta fu fa fa fin o le tu nanga inu ele le ia le manino se mata upu o le video le te ta wa o le video le fa sia me o finna le vanga le fast o la tu na ia sa la le tu lau le fast family o le fa tionga na la tu fa pe o le o ta tu lango ina ia le fiona te te sile tu le pa ma le cha pipi. Ia, al te milea sa whai tato pokalame me lamtanga. Sa tato whina wina, ma tato whina wina. Ia, ele whale tunu ua. De watua ia e nei, ia le whionga le te sile tu lepa. Ia, me monia ma whamaoni. Tō tele lau wanga ia whaafonga mai. O tato uma sa tato whaaseina le mena. Maalia la. O tō tele fu il mamaru le tunu o toi fu i mai. Tato umana tato nabe bea umai pepelo ia na whai le ola pi. Lea foi lana tato whamaoni, lava ono tato walorofa i si o tato tunu. Iyo Sa matua atua inga lava le whionga le te sile tule epa. Ma le HRPP, ono tua inga ia na whaile o lapi. O tato umala, na whaseina. E wai tangata le HRPP. Mo whasau le lato whangau le malie. Ono tu nanga ua popole tangata i whanua. O le tato pokalame la, e le se pokalame whapea tato te langolango ina, te whapele le mele anu, maa kiria le mele E le se pokalame e whina le langolango inga le se vanga whawhai le fast. O le tai pokalame sa whapena tato whatatanoa ma le whionga le professor ia whalo. A le teimi whoina, o le tato te whina wina ia awana i mamuru tato whanua whalang nuk. Maalia la. Ia, o le anana whaile video na, o le pine wha amaura, te whawhitai fo ia lato, wa lato amaya le proof o mene. Iyo Le ana sa whapea lato, ai e le mamamar le atunu. O tātou uma, le lai nungo o peng whailangi, le video. Al te mina, tātou te le tu se pāti o le kaku whaseuna tātou le vanga le tātou le SSIG. Iyo. Le ana sa matua i whailawa ngā venga le moto sa movi inga le tua. Ia aua ne mamulu o tātou whanua whalenga. Le lai nungo o peng whailangi. Le ana o mai nei tangata na whamai o to le fua e whangutungutudua. E le ai la. O le mori mauna to le fua le whaiatu. Ana whangutungutudua to le fua. O leva nga ese video i mo. Ala na video ia e mori mau video ia i mea umana e whaia. Ala to e no whala tau ia ma to e mai le mori mau to le fua. Whawhitai ia o tau. Tō anga mai mori mau o nā e wha ailoa mai le tunu. I le pepelo le o la pile na whaia tātou. Le ala o le temi nei. Le ala tu nangana wei nei to le fua temi na mai nu. Le ala o matua e a mai le nei ale whionga te sile tu le e pai. Wha amana malama tātou. Ia le ala o mana malama le tunu. Le mo manamana le tunu i to ina se sele na fai atu le epa, talo fai atu le epa. Le se o tātou te le i. Pau lava le mea sa o whinau, o te le i tautala whaaleanga ia, le finalite te silipo. Maalia la. Sa tautala ma le whaalo alo. Ono te loa tautale me whapene i e whai tete. Le ala mo mai nei tu mai le video i dunga. Ono whaftaina le tua pinale. Wa mai ala tau le proof o whamaoni le pokalame le moto Samoa vi inga. E lo whamoni a Samoa. Le ana mena wei nei. Le wa mai nei o le o sau nei whamatala le mamalo le tenu. E pe pelo o mea na whai o lapi. Tai pe whale mele na whai i a mulio a tau o whalsua whai a mulio a Andrew. Le ana sau nei mulio Andrew to e tau a toa mai a le pe pelo o mea tangata ni na whai. Iyo Whapenala tātou. E whawhitai e wa ta tele i whapea o finale. O le wa mai ala to le profulunga. Wata fia ia. A tono e whapela tau e whaaleanga e to le fua. Le evi e le tuwa mai le trufulunga. Ia pera tu langana. Ia pera tali atu na inu whamanama. Le fua whapena fo ia. E tau mai e sea uoa. Le tingalo o vai. A waka wapi se meleanga o vale whai kakala. E kakaunga o mai e whako ese ia tu le whapena o to le fua. Le taimi na tātou mafutai nei ma le whionga i le taita isiri, le whionga fo i atu le epa. Le sunga i atu le epa. Nga ofia whako ese i atu le epa. Molo u a fo i.
mo lo tau se ina o ana ngaluenga le lei sa fai mo Samoa a me se ala fanua ko ia singa luenga o kele fale angai a fanua lava le sa o tu mano sia wa ulia sa sui presidente le fionga ya o no manu a ile taimi fo yo le SSIG ia a ke mus kau fako ese ko fa pe me ku e pa I wala ngalo ai wilia ia la sila tu le pa fa ngalta te wala ata e fa ai loa tu ai lo na fina ngalo ma le monio ana ngaluenga na fai wilia la ngala ke diri kai mi waru ia e fina e fa inga na ngalo kai dunga mta pule u ta wa tere mta pule o to tele o tatou ia e tatou te mafuta nei tatou umana fa se me le o la pi le temi le te tau talai karosia awa nei mo I nei mea le ana saua ia saua ele mo e te pelo o le ala foi le te manosi e whamatala tai pia le mele na tupu ia paulo o I fina le iloma na sau paulo fasioti tangata keusiano la tala Yesu la me wa fosuia Yesu e la sau nei paulo ve matangata le fa pena foi le mele tupu tatou tatou nga I whaatasi ia manuia Samoa ia awane mamuru la te whanua ai e moi fo leta la e mau pu o la e mau ia lewa tatou li lima loa whamatala le tunu o la na vai mai tu whanua e te pelo o manei mea e no kul atole fo o mana tu avo I tatou sa ilinga se le ni le I le fa moi le le SSIG ai fai mai le video kula e pa ile sias anga ko voi ave ko kupe fa ko in falawa ko fa le ai no na ngale te tare no le te ata dim tapu au te de atala ono te mana o fine mana mana le banga la ia o le ala wo mai tu le video dunga ma le lato le mautinoa le wo mai ata o mai lato ngata pepe wa na va pe no fo ia pa pe na ia o fina tar fina a te mine no fa ngo fia fina o le mai lo ta mai lo o e ma o pelo ai loro mai lo ta mai fa ngutu dua al facilida e lo ka wagi fasla ka o ka wagi fangu kudo o esa e suite ta ile SSH o sa o fayemo meu video na mo ina ya ma batu tala fafo o ne na te vai pe foi mata mene le wa mai ana to ta mai la to pepelo pe tu langa na le la to fa ngutu du ya mo pepelo wa mata le mene le wa lo ne la tu du pepelo mo le la wa so o lapi ya o punta tala ia sunga ya la o le ya tu le epa o puna masanin ta tala o lapi le na ta to va ai nei tu langa lo ne ya ai no le fa so solo na mo la va ngai la fi me tu o penga na le no ngi ngoi o mai le na so ne fa mai o le malo se no ya akta le malo se no va nga na laut o le ngoanga le va nga laut mi la to siva ya o pe o to e fa ali to malo si lungo penga tfai langi ya ele ai lava masina va kala voltino ai nu lave ai fu ai to ngale hakiri ai lo malo ia ma o fia te sau ta watu to kuruku man to kala pelo fai lo aku me pelo to te fai ai fa anga de malo le tulu na fai ai te min sa tu na fai ai lo for langa i tanga ta umane vai o to sa se sin tau tala le fa lo te min na fai ai bo o te fai mena vai mai video de SSH na fai New South Wales e fai umana va to le fo le no umana ta po kala video na la foi o te la tinga o sia no le tu langa na le ave me sa o mo le le ana no fai sa se ai se tanga te e tau tala pe fa la lo le fiona te sile tu le pa e le fai na o ave dunga e la te vai la mai wai lungo o le ma se me o vesia o le proof na ta mai ai le tala pe pelo le o la pi la lo mai la to me le lo valea e o ma fia me no ai e pe valea va le tanga ta e fai ai ko nga me na wa mai ana tau tau mai no mo le tunu e fa feta ia la to wa ma le tu langa no mai la to a fa ri mai no mo le tunu o la to e va le o le me e do ai e fina le o la mau ngol pet fa nani e fa feta ia le ona langa mai la no langa mai o la me no ine ana ia se tanga ta poto tunu o sole o le fa ia nga me o le kele lo fa la nganga le moto Samoa vi ngole tua o tele no fa ali o tato pelo mo tato ai vale ya le o fa ali ai no to wo foi fa e tanga e ling fai mo fai ai varu mai ya mai se ngole tua tato mafuta ai felici ai ma le tato mafutanga nei tai au ia o fa sauni le malu tai au
To iwa minute o na tale o le itulai valu sini au se talia le vi ingo le atua soifua na o tau whaafonga mai ai ia a o le i amataina le tatou por kalamine i saunia e le sino le file mu pe o na o tau whaafonga mai ai to le foa manuia le maluta e au. Aftaida vai no mo le no taua mo fule no e foi sina pa mo sitino ia falanganga mo tatou neta e au. Ia le tatu pokalai mo le Maleifua le nganga wa foi tamam tina matua le sonei la solusu manua februari lua fe lusu maltolu na fa pena o le fa mawina e fuli nei tata noanga ia por ne foi fa so e lungo penga te fai langi a wale anga i lungo ta super sabadinga o le ala le fa moe ia le tatu tala la mo le sonei o le ola moni lava o le ola moni lava. Life that really is life. Ia portato tus fai tau foi mo mai lea i le Timoteo mua lona mta upo ono lona fai upo ono fa ngata mai suma lua ana to si ilea i le fai upo sfun mal fitu fa ngata mai i le se fulu Maleifua fa mole anu pe faina fongaina le fionga pa ia le atua. A ole ami o atua ma le loto malie, ole o loa tele lava lea. A wata tau tele au mai lava se mea tasi le lalolangi. Wa mauti noa fo i tātou tele mawhaia o na ave ese ai o se mea. A whai ua maua i tātou o mea ai
ma mea e ofu ai ia ngata ai o tātou manao. A o e manao i le fia mau oa e maua i la tau i le whao sosonga male mai lei ma tu ina nau e tele e valea ai ma leanga ai. O mea ia e ngoto ai tangata i le whanonga male malaia. A wā o le manao i tupe o le pongai lea o mea leanga umalawa. Wa mana na o tele ai i ai nisi. O na se ai lava lea o i la tau i le wha tua. Wa tuia ai waati i a la tau. Waati i la tau i pua ngā tele. A o oe le tangata o le atua ia eso la ese i ia mea. A ia e tau sisi atu i le ami o tonu, ma le ami o atua, ma le wha tua, ma le alofa, ma le onosai, ma le anga malu. Whangata le fia. Sumalua. Ia e tau le tau alelei i la le wha tua. Tango atu ia i le ola e wha avavau. Na wala awina i fo i oe. Ma ua e tau tino atu i le tau tinonga lelei i luma o moli mau e toa tele. Si e sufitu whangata Maleifua whamamori. Ia e matuafa i atu i e mau oa i le nei o langa. Aua ne i wha maua lulunga i la tau. Aua fo i le wha moe i le oloa e wha letu mau. A o le atua so i fua. O loo foa i mai. Ia te i tātou mea malava e fia ai. Ia la tau anga lele i atu. Ia tamau a inga i ngā luenga lelei. Ia mata alofa. Ia la tau awatu fua o la tau mea. Ma ia whape nao na la tau te ua o loa mo i la tau lava. O le whaavai lelei mo aso atali. Ina ia la tau whetango fiatu i le oloa moni lava. Pamanuia le tua i le whungaina o lana whionga o whaafonga lana nuu pa te tele ai nuu. O le tato manatu a wao, o le oa moni. O le oa moni. Ia o sina o tu tonga le nei o tato malu na whaia nafi. O le tato tala whaapea e le mawhai e le tangata o na ave se mea mana. Pe a le fo ina mai ia te ia mai le langi. E le mawhai le tangata o na ave se mea mana. Pe a le fo ina mai ia te ia mai le langi. O le manatu a wao, o tātou tofi e mai le langi po le tua. Ia o tātou manatu a wao, nā me tātou tarana le aso nafi, me tātou tusi whai taula i le Ioane e tolu, o no whai upo e luasu ma le lima whangata ma le tolsu ma le ono. Samoa ma le au whaafonga, e tali tonu si tā awhi o le nāua nofo whale i ai o nganga ma whina ngalo, o le au tu moni o le utala ma le tātou manatu a wao. O le whaamoe moe mawalunga ina ia aua nei taumawhai, ina ia aua nei taumawhai fia me mla uri ma le whaas e te tee ma soso la ese mai fufonga o le ali. E moni o la tau la fuai ma ta lepe le whaavai, ai loo sila ifo pea ma sila fia e le tua la tau mea uma o loo whai. O loo tuu au noa fuai la tau e le tua e whai mea la tau te mana na o iai, ai le mawhai o na tina iai a la tau soli tu la fono, ai mese lava le sosopo i le pule whaitaria ma le pule whaitoa tasi e le tua, whape o na ia tō fia ai, dokta tu le epa e a vea ma pale mbia o Samoa. O lae manam le leila ve iai tai le whakasa ma le kakoriko Roma, ai mese le au o le malo Samoa i non tūlanga whailaunga o le awa of sosoane le kalesia e whakasa. O se mea matanga tele le tau whaelo atu i ni whaifi au i whafo Samoa le mea moni. Ioe, ma mea sao lo tupu i nisio e kalesia i so tātou watunu. Ai mese ua whatua iai o na whaeloa ma tau sao ia fia me e le i whauina ia e le atua. Wa whea le nā tō te whaatari ai. Wa whea le tō te whaatari tō te tau ia fia me e le i whauina ia e le atua. Po o tau e sao ai le upu fo i lea e masani ai, pe se lava ai te tau pea o na taria. Ia ma wha ma malu atu i ai, a whai wo o tau le mawhaia o na whai le ame o tono o le atua, ia e le mawhai o na muta le tau longo o le maota o Samoa o vi inga o le atua. Ona o le alofa i le atua malana wha asoa wo o tau le popoi matalepe. O ai,
o le atua iai ni nei mea, o tai o le whakasā ma le kākoriko whapea le fionga i le ao le malo. E le whapea e amo to tasi i si toia ina whaiwhi au lea whatua malanga atu nei. Samoa e tari tonu se manatu, ua le mawhai e tai o le e whakasā ma le tai o le kākoriko Roma, o na lātou whalau i loa ma whalau i tele le se o le whainga malo lea ua pale mia ma whale tawai le sita whangapa ia le atua. Pia me na auni mta awha, o mea tau le atua mana na me tonu Samoa e ta tau lava o na le ngungu wai tai o e kālesia, ai mese lava i lātou na whaatino ina lea ngai o ina. A sea ua tau le whaali ai ma whailo ai le mea moni. Ai sea me wale whaali ai e tai ne e kālesia mea moni. Tau te musu la i lo o tau tau valea ai ua le fola ma tau tino le upumoni whaapeo na mbalo o wina ai o tau. Le matua alofa o whapea nā o na whetalai. O le matua le alo lofa lava le mele to te whaia i awhia me Samoa. Wa o tau whaapili le namu ai folo paka kōre kāmela. Wa o tau whaataua whia me ai le whaataua ina le atua. Pere Samoa, o le whaapongai tonu le nā o le ngase o mālo si o tātou atunu, o na wāfua mai maunga le se ma ua tutu wha maunga ai lava le nā angsala, o le lua po ai o le atuwai ai. O le lua foi po ai o le a mua e whaahali le ame o tono le atua i a Samoa. Mea lea le tātou atunu pele, to e wha manatu le nā le tātou whaasoa e le aso na nafi. Ia, ero mai a Samoa o le tātou maru tai au, mo le ne tai au fōu, ia o le tātou rutala, o le ola moni lava. Ia ma le tātou manatu a wau, o le oa moni. O le tusi whai tau nini tātou whai tau ina, le mua Timoteo lo na matau pe ono, le whai pe ono, wha angata mai suma lua, wha pia fo le whai pe suma le fitu, wha angata mai suma le iwa. O le urutala, o le ola moni lava. O le ola moni lava. Le ale winga po le a fo'i le tua ainga, po le ola, po se soifuanga o tātou, po le ola moni lava le tātou te iai, o le ola moni lava. O se tantununga moni ma mausali o wā o soifuanga moni, po le olanga moni le nā ua mae au na tapena ina le lei, ma whata oto le tua ana fuafuanga ma manga, e ola ma soifua ai le tangata. Na ia tau nua tuai le tangata le ola e whababau. E se isi whaupunga whaingo fia se tangata ua ola polo soifua si o langa mi o tua, ma ua whaamalia ina no na loto i mea ufo ina atu i le tua ia te ia. I whai upula e ono, whangata ma le walu. A o lea mi o tua ma le loto malia o le oloa tele lava lea. Aua tātou te le au mai lava se mea tasi le lalolangi. Wa mauti noa foi tātou te le ma whai o na ave ese ai o se mea. A whai ua maua e tātou mea ai ma mea ofu ai ia ngata ai o tātou mana. O le ola moni lava o lona whaawinga ina pu lava o le tangata a mio atua ma le loto malie. O le tangata a mio atua ma le loto malie. O le tuu whaafea ngai la o le ola moni lava, o le soifua po le ola, e le ngata i le manao, i le fia mau oa, ai whaapea fo i le manao i tupi. O le tuu whaafea ngai na o le ola moni lava, o le soifua po le ola, e le ngata i le manao, i le fia mau oa, ai whaapea fo i le manao i tupi. O le whai upula e iwa, a o e mananao i le fia mau oa, e maua i lātou le whaososonga, ma le mai lei, ma tuina nau e tele, e vāle ai ma le anga ai. O mea e ngoto ai tangata i le whanonga ma le malaia. O le whai upa se fulu, a wao le manao i tupe, o le pongisā lea o mea le anga umalawa. Ua mana nao tele i ai i nisi, o na se sea i lava lea i lātou i le whaatua. O tu i ai, wa ati ai lātou i pua ngā tele. Pai mai Paulo, o le fia mau oa, o
o le manao I tupe ma le tuine nau, le whamalia ina I le oa whaalaulangi. O le awala lea wawanoa ma ua taitaina tuai tātou I le tō e le ngata. Tātou te tau atuai I le mālaia. Lea lo tāua I le mātai o e fitura na whaipasuma tōru. Ia o tōru atu I le whaitotoa wā api api. A wā e wā tele le whaitotoa e lau tele fo I le ala e tau atu I le mālaia. E toa tele fo I la tau o e wa ui atu iai. O le awala le nau tātou tu ua ai o tātou tangata ina ua manu māloa I iai whaasosonga iai tātou. Lona winga o tātou mananao e maua mai se mea po o ni mea I awala ele lea ma le le pa ia. Awala pio pio ma le le mama. Awala ia. O tātou mananao e whau awa I pea o na tātou savavali ai. Awa ua sua malie. Ma ua wanga e fo o tātou loto I manao. O le matao tia leo o tūlanga o le fia mauoa. O le manao I tupe ma le tuina nau I oa o leo langa nei. O le mawhai lea o na whaamali e nai a toa lo ngā lala por tātou manao I le fia maua pea o le oa mani tupe se tele. O le soifuanga po leo langa o lea e soifua ma o wolai. O le tele o temi o le lea tati au na iai a wā wapu lea tātou manao I le fia mau oa ma le manao I tupe. E o le aise teimi tati au na ai le atua. E ao na wha mua mea uma. O lona winga ua tā ua alo lofa tele lea I isi matai ai whātua tua nai isi matai. O mani māteo e ono na whaipelua su male whā. E le ai se na te mawhaia o na au na I alii se toa lua. A wā ino o ia I le tasi. Ai alofa atu I le tasi. Ai le o lea e whaapipi atu ia I le tasi. Ai whaalea o ngā I le tasi. Tau te le mawhaia o na au na I le atua a toa ma oa. A whaisa maua e soifua ma e tau tua I le oa whaapea ma le atua. E te leo soifua lapo e maua le ola moni lafa. O le whai upa suma tasi, ma le suma lua, whapea fo le sifuru ma le fitu I whaangata ma le suma leiva. O lo au mai ai e Paulo ni liu I tau ma ni lapta inga tāua I mea e ao na whaia le tangata wa iai le ola moni. Tangata wa iai le ola moni lava. Po o le tangata wa mio atua ma ua malielo na loto I mea wa fo ai atu le atua I atehia. Le whai upa suma tasi, a o oe le tangata le atua, ia e sola ese ia mea. Waia mea. Waia mea. Mea ia, o le manao I le fia mau oa, ma le manao I tupe. Ai e tau sisi atu I le amio tonu, ma le amio tua, ma le faa tua, ma le alofa, ma le anusai, ma le anga malu. O lo na winga, o le ola moni lava, o lo iai whaatasi ma le amio tonu, ma le amio tua, ma le faa tua, ma le alofa, ma le anusai, ma le anga malu. I whai upasuma lua, ia e tau le tau le lei I le wha atua. Tango atu ria I le ola e whavavau. Na walawina ai foi oe, mau e tau tino atu I le tau tinonga le lei I luma o moli mau e toa tele. O lona winga o le ola e whavavau I o tua ao mo tātou lima. A wau walawina ai tātou uma pe a whai tātou te tau le taua o le wha atua moni I le atua. E whape whion tātou tau le taua. E whape whion tātou tau nei taua. Ia tātou te te atu I le manao I le fia mau oa ma le manao I tupe. A ia tātou tau sisi le amio tonu. Ma le amio atua, ma le wha atua, ma le alofa, ma le onusai, ma le anga malu. Tātou hoa mai I le whai upasifu ma le fitu, whaangata ma le sumleiva. Ia e matua whai atu I e mau oa I le neo langa. Aua ne I wha maurulunga I la tau. Aua foi le wha moi o loa e wha le tu mau. Au o le atua soifua o lo fua I tele mai ia te I tātou mea umalava e wha fia ai. Ia la tau ang le lei atu. Ia tamau a inga, I ngā ruenga le lei. Ia mata alofa. Ia la tau watu fua o la tau mea.
Ma ia whaapea fwoi na lātou te ua o loa mo i lātou lava. O le whaavai lei mo le aso atali na ia lātou whāngofi i le ola moni lava. O lona winga o e mauoa, ia mauoa i lātou i ngaluwenga le lei. Ia lātou wanga le lei atu. Ia ta maua ainga i ngaluwenga le lei. Ia mata alofa. Ia lātou avatu fua, lātou mea, ma ia whaapea na lātou te ua o loa mo i lātou lava. Ina ia lātou wanga le lei atu ai, ma e o le whaavai le lei le nā mo i lātou i le aso atali. Na ia lātou whāngofi i le ola moni lava. Me le Samoa, o se wha poponga le nā i le tau wha malam la meina le tātou tusi whaitau. Mana tua fo i Samoa, o tusi nei e le tusi o Timoteo, e Pelu, Tito, Iuta, o tusi nei au ngapo, o tusi ia o tusi e le ngana whai ngofie, ina ia malam lama ngofie e le toa tele. Ia o le ala se au o ngā le lei o le nei tusi mo tātou, ai me se lava le malo whai na tāre whās, o lo pūlea wha le tatau Samoa. O le winga o le pūlea wha le tatau, e le tatau na lātou taita ina ma pūlea Samoa, wha apeo na lātou, wha apolonga na iso tātou atunu. Ma tua apolonga si o tātou atunu, a wāfoi. Tātou te lei fili ina i lātou. O lātou na tofi mai e sātiu ma le whaamasinonga maulunga, e ala i le sori whaavai, to e sori tu la fono. O le tātou whaasoa lai nei tai au, o lo au mai ei se ata manino ma le matautia mo e wa vele oa whaalaulangi. Le fia mau oa ma le manao i le tupe ma whaatumtumunga o soifua o lo soifua aile nei laulangi. E ua fia vea le oa ma whaamoe au tua le o langa nei. O e sua sava vaili le ala lau tele e tau watu le malaia. O le whaafita auli matautia o le onga o nei toa inga tangata. O le whaamali eina o le tuina naui me uma. E le ngata le oa matupe ai le malo le tau whaleanga pea, ma tau whaleanga pea. Mai mau pea na mawhai o na whaliliu oa matupe ia ma mea nei o le tau whaleanga. Nono winga o le lavale te leo whale o lauli, ma mea o lo nofu ai, le whaula lai o loa matupe. O lono winga e le aso e whiwa e tau whaawhi mai whafo lauli o le mawhai. Whamena aluratu le isumu mo tuafia ai lava e su esa na mea ai. Wa tau atu le isumu i le tanga e tumu i sanga. Ar whaalewe lave, e le mawhai na sawa te tonu le isumu tonu le ato lea. Su e loa malewa noa e sawa e li tu tonu le ato. Mana hi ua i lava ina sawa te tonu le isumu. Wawa noa le ato lea. Ia, wa iei nei le isumu i tu tonu ma amata loa na tau mafa si tamatiti o isumu. Ia wa ai le isumu. O matua puta ma fufula le manawa le isumu. Ia wa sauloa o le aalu. Ia wa le mawhai o na to e uru fafu atu le isumu. Ia wa la poa te le isumu. Sava vari mai lole la piti. Ma vai atu le ulu le la piti lea na o le ngā ioi fafu le atu. Ma ona mata o matua la poa lava toe na pa uifu. I le whai lava e sa tau sawa i fafu. Wa la poa tele. O le mawhai e lona manawa ua tumu i sanga. Talo whai si isu. E ata lava la piti mawhai atu iai. Alu e matua toe ai nisi sanga se tele. E alu e se atu la piti e alu ane loa malipusi. Ia e whaatalo whatu iei le pusi e whai mai le isumu. Alofa tele atu si au whanau. Ai whao ngā loa. Ia, o le manao i le fia mau oa, o le manao i tupe. O le whaapongai moni na whao ngai e la au le suafa o le atua le la tautanga vai, whaatua e le atua Samoa wa tasi. O le suafa o le atua wa whao ngai la au e whaima maunu. E whaatosi na ai tangata, ma whaataunu ina ai lona manao, tele i tupe. Na whaataunu ina ai lava le manao la auli ma lafo e tangata Samoa ma Australia, New Zealand ma Amerika, ma isi atu nula langi le tele o tupe i a la auli.
Ai o mai le taimi nei, e leo I loa po whea wa ngoto iai. O le tangata wa le fefe e whaanga le swafa o le tua e whape o na ia le fefe e fo I e tauto pe pelo e lunga o le tuspa ia. Whapea fo I le mana na o I tupe o whai pule uma le fast, ai mese lava nai whai pule o le HRPP, o tu uu ana si I le ota, o vena a le vena, mau u pue mai. O lato tu ua le HRPP ona o le whai mai o ni oa mani tupe. Mere sa mole tunu pele, mai mau pe ana whaapea, o le tau pati atu o le fast ina ia lato pulea Samoa, o na wasili atu lo lato to mai le loa e whaafoi eita e tai, ma teita ina si o tatou atunu pele o Samoa. Mai mau pe ana o se manatu whaapea nā, e sili atu lo lato wata mai, ma le loa lato te taita ina e Samoa nai lo le HRPP. Ai o le mea lea ua mautinoa nei, na whapongai na lato loto vale, ua mana nao I le oa, po o mea tō tino le malo, whaatase I matupe le malo, I lato pule tutu ina, e whaatino I lato manao matu ina nau. Se tangai o tō iai Samoa, I le mafuanga nā lai, o na fia pulea Samoa, o na le manao e whaamalio lato tangata I oa, matupe le malo, ai leo se manao mole le leio o le manuio Samoa atua. O fia tupe o whaangai la oli mo ia lava malonaina. O fia tangata e tutule fia meem na au mea lato ngase ngase. O fia tangata o lato tule e se mfo I ma lato ngalunga ngai au noa ma se mafuanga te tau. Ai ono le loto vale ma le fia tau I masui. Wānei le tamau ainga o Samoa I mea tau tupe. Ma le tina e o tō risi na ua toi whaafo I le wālele olo a fua ono le mafi e fia o pa o le loto le anga I atu le epa ma le HRPP. Wānei la uli na pa o mai le langi whaapei o na whaasalawina mai e nisi o whaasalawina mai Amerika. Ioi, whaasalawina na se tasi o pokalame mai Amerika wha mai wa whapenaan ma vai whapea le langi e pa o mai la uli. Le newa pa o mai la uli mai le langi ma pusa whana. Ioi, o le mena wa pa o mai whaatasi ma la uli, pa o mai la uli mana pusa whanga. Wa nei la uli whapea na walo ia ni perfeta whawhine sini au se tari ne. Whamai o la uli wa awina mai le langi e la vea in whaola Samoa. Kalo whai. Ia. Wa iai la se whaola e pa o mai ma whana mai le langi. Wa pa o mai se whaola mai le langi mangianga whanga. Ana whapea o au o te whaia ia whaasalaunga. Toi le toi fia tau le seisi. Whanongo lei mai o tō ia na walo ia la uli mana whana. O la uli, o se tangata o matua ngao I matua le ai se alofa. Mai matua whaavale valea lava. Le ai se whai ai ola masalo o liu maasima peo le awa rota. O whea se matua whaavale valea walai sene le ngō na tali ilana business whana. O whea ei se matua whaavalvalea o nofo malistala I lona lungo lona atari lana business whanga. E tu sa lava la ua whai atu I lona tali, lolu mana I lea o whana. Pule oe, le ale mea e whai ai. O se whai te inga leanga tele le nei I halo ma whanau o se o tātua tunu. O le whaanonuanga tele al maoto sa movi inga le tua I le nei mea o mtautia o tupu mai. O le ola e o a tātou whanau I se o langa po pole vale. Male fefefe. Ona o nei whana wa talao mai e laudi. O ai ea le nei tangata o laudi. Fia me o tua iai o na whai sau fufuanga iai. O whea e le ao le tātou malo. Pe wana o le whaatalitali lava I se mala mai nunga. Tātou whaatalitali ia. A tonu ua wawe mai se la vea I mosi o tātou atinu. E so ia to te tali tonu pea I upusua malia pe pelo ma le tau whaaleanga o la auri ma le fast. O le whainga malo sori whawae to e sori tu la fono. Sa avatu lava tu alalo ma lapta inga le maoto sa movi ingo le tua ia te o tau fia mem la auri fonga whetalai iwa su ma le wha
tuala te vanga pon fasio le tinu fong olo a foa ba lasim fai pole le fas ina ia o tofa te ina tule epa malare pule la su valo topa le asu tua fe lu su malu o le lapta inga to te le to e fiangai ma takta tule epa malare pule ile lua tau sanga le wo to fa te ai la ua o le au to fiangai pe ma le tua o le vea ile na ma le tofi le na o le moto Samoa vi inga le tua e le mawhai o na wha moto ina e se tasi. O ai level tangata e wha tau matatau ma upu vale mai le upo le tua mātou te avatu na si o mātou waro lofa atu ia te o tau. O mea sa o tau tau mawhai aifia me ma la auli ma le whaas ena na e wha alia lava e le tua. Mātou te avatu mea moni o na le tua malona wa la wina o le neipolo kalame e wha o atu le siu fofonga po le finangalu pa ia le atua. Fia me mla auli, na o tauta mawhaia awane i toe alanga ina pe toe langona le leo le tala le lei po le afionga pa ia le atua i Samoa o na matua te na i lava ma o tofu fuanga wha ale malo o le ano ai o mea pio ma le ele lea. O le mafuanga tonu lava le nana o tauta mawhaia i e wha fale pui le afionga i ati manu matua. Ia wha matau atu i whaifi au, ma ia auani to iai se mide i Samoa po se isi atunu e tala no ina o tauanga sala. Ta lofa se la auli ma fia me. Ma o tau uman tau pule e wha atino le anga sala. O le tala i le isumu ina ua maai atu wa saulo na tupu. Pau lava lea le mea wo uifu ilu na loto. O le wha leo loa o na toe manao. Sa savali atu ai le tupu mai i loa ai, talo whae si isumu. Mo tuafu fula lava le manava, wo le ofi mai fafu i le whaitotoa. A o mata, wo uifo i lalo. Tango atu lo le tupu i le ato, po mea aia na aia i le isumu, o whaapea atu i lona manava, ma ona mata, sole. E le oni sanga o mea ia, o maluana. Ia ona lu ese leo le tupu ma ata, na te le i whai ai se whaasalanga, e na umai lava le ola o si mea i tono le atu. Lea sa i ai ana whai ela na wha malostino. Ia le tala le na e si isumu, e na te le i ai ani sanga, ma latu ai se o maluanga. Ia, ta mamati na matua, o le tato tus whai tau, ma whauwhaunga whalanganga, tātasi mleanganga pa ia le atua, wha manatu i e tātou savavali, i le ala le wha moe, i le whina wina o lana amio tonu, i te tonu si o tātou atunu pele o Samoa, manuien le yaso. Tātou tue fulai foi le aso tai au, sisi foi wha apoponga, o le tātou maru, wha leanganga, whaftai inu mo le avanoa. Malo, whaftai tele lau fionga, tapa au whaasina tole a foa, mo le tātou malu tae au mai, ia mai se vi inga o le atua au tātou tali watu i Samoa, i le ata noa te sa, wafo i tātou talafou.
Luas fulmale fito minute ua te ai nei le tu la evaluisini au setalia tole fo ia a ole ia le vi inga le atua no tau whaafonga mai ai langina le au whaipese e whakasa mai i me Android nei i lado o le taitainga a le sunga i le toe ina ia Simeona pe o no tau whaafonga mai ai ma le whaletua e me se pa ia o le ekale sia e whakasa i me Android ia a ole i la watu a foi ia i la tau o e u foi mai le anga lei ma me alofa foi mo le sosoani fa masinonga le fionga le taitaisili tole a foa ia o le fia fa leo atu ia langono le malo le atu no nisi foi o mātou komeni o lo fa apia mai fa mole mole tau sala o le upu moni wa langona lava le taungatao si o tātou atu nuu o mātou nei o lo ononofo i si o tātou atu nuu o le nei lava fai mai o ai tālafu e ofo le loto o le nei lava mātou te iloa na amata lea nofoa inga i sisi ngāfu ai New Zealand au se tālia Amerika ma Amerika Samoa ma Amerika i sisi i o si ngā mai i New Zealand o le mea le na e ofo ai le loto e le aini fōringa le na o lo totongi ni ai tālafu ai fōringa na amata i le aio le afu. I le aio le afu. Telefoa i o fina ngalo na mato autostusi nisi o mato autostusi o lo mafuta mai Samoa. Ia o te tatonu foi ia o te whaalua ina foi fina ngalo Ioane Afemsanga. Tūlanga na lea iai. E lea foi iana sau noa lava ta mai tai pale mia i whaato sina na whaia tunei i mahangiangi. O tatou ai tā lafu. Ia o lea foi ina sau noa foi iai ia. Nisi fo i pe fo o le fai le minstale ia olo a foa ia le sao tau whaafonga lava a o mātou fasili i le fionga i le profesa ia afualo. Ia nea whaamatala whaafia le fionga profesa malan sau noanga le astona inti ani o le mea nana ta o le polo kiki palapala. Ia nā lava tau tisi le fia o le ua umon whaamatala e afualo ia o polo keki e te tongi lava le polo keki tole a foa. Ia whaatai anu, lana no fisiri e pamole anu. Ei o le fina ngalo o mato o tusi lea e ua lato langona ina le oi. Ia, e le le. Tau ngata soifuanga, a lea lava e whai mai o ai tā lafu. Ia a lai sila o le lato mai tau mai Samoa. Tanu lava na tūl pāti nei. E na o sisi ngā fu a lava le waso o ile lano langi. Ia masi ngā mai le whai. A lea lava e whai mai o ai tā lafu. Ia ele ise o le lato mai o le aingo le afu. Ia le. Ia se lau pasene le sa o le whautuanga mai Samoa. O to tele o tātou Samoa a whai o mou mani nei a pina le apokalame. Ia le nganga fia mwhaftai le atua le mawhai on tātou tano whaatasi mo tau. O le mea moni lava i le whiwa ngangare ki kea i loa lava te tea. O le tūlanga nā lewa tupu nei. O le matua i taunga tā o le tātou soifuanga roi nei. A le whaalawelawe la. E se a mea i e tara noa le tātou mālo. E lo i ai lava se tara noa na le taunga tā o le tātou soifuanga le nei.
E talanoa mai foi lauli e se foi mea nga i lona talanoa. Talanoa mai foi fia me e se le mea nga i foi lona talanoa. Whapena mai la tau. Wa ese mai la tau fina ngalo. Ai tasi ale mea lea e tau mawhaire la fionga te sili. Male malu foi le tunu e tau whale o soifuanga o le tau matar soifuanga. Lea lawa i ele moni mau mai tato paanga mai Samoa. I le nei tai au. Whamtalaina i e tātou tūlanga pangatia lea i e tātou tunu. Ia, o levan tātou whataitali, la ere te me tūlai mai e le tātou atunu. La te me tūlai mai e wa o mea umane, ma fua mai lunga i le sori whaavai ma le sori tūla whono le tātou painga malolo i nei. Ia, ma whaapena e an tātou safa. O le ala le mea tātou na whai, o le whaanongolongo mai nei tātou ai ngai Samoa. Whanongolongo mai tātou pokalame. Ia nau sau no sao mai lato. Ia o lato sisi ngā fua ia na whai. O le ala le mea tau mai ai. O le tau tāra soifuanga. Po o kaungo fia soifuanga sisi ngā fua ia na whai. Ia wā ki lenga kaunga kāsio. Aisia, o le ingi tupe tu whai tu tangata. Ono ha. O le ingi kupera foku ia inga i Samoa e leo. Me la le tau mai ai whina le. Ele o lava le tātou ngai. Ioi, a whaifoi o tuaina finale na mai tātou e wha leo. Pe tātou ni sa wawali tātou atunu. Ioi, ia lolofa i tātou whana. O le avto a mata le mea aluwa e tua oi le tātou atunu. E oi le tātou atunu, ai le eise mea le malo o whai iai. Le eise mea, o le pine na o le mea lo whapenan tātou taranoa i le tai au ma le tēnau. E le o wha manui eina i le tua. E leo a bea le tua se whamanianga le tu tai o le atunu. Langa e sori whaavae sori tu la whono. E leo a bea i le tua ne mawhauwhaunga. O wa tātou safa o no tangata ne. Wa tātou safa o no le malaia wa mai tangata ne le atunu. O le lato solinga le whaavae ma le tu la whono a le atunu. Wa lato mai tonu ni awala ele lea ma le pio na saunia e le fionga le whamsini sili ia sa atiu. Ia e lango le tātou wao le malo. Le wa tātou safa ai. E le ngata le safa o tangata nei ra lafo atu tupe i lato ai ngai Samoa. Au le safa o na i ai ngai Samoa. E le whaamalia ina. Tā nofa i a Samoa. Le ana le watu si mai tangata. Tangata mai tātou atunu. O lo tāpua ia mai. Wana paula le ala leo. E watu ese leo i a fia me ma le tātou whainga malo le nei. Wa poloka o ma tātou media. O le eise si tangata mawhai. A le foi wata o tātou pokalame, e lua le tau sanga. Le ato te whaati ia le takta tu le epa ma le fionga le hiro le pule. To te whea ngai ai ma le atua. Ioi, le waru. Telefon. Aso uma. Ele e wata tele ala i luma lo finangalo na umana i tele lau whaalongolong. Whai mai ia tasfo i tātou sui ei nuu. Sa auni ifo o lua ma le fionga i ato le afo e whaakari olo. O la o sa auni e. Sau mana pepa o le unga o lua a wasa fsiringi e savea po le a sang na fuafuanga ya o lua i le lua tau whaaleanga ma upu ma mafa i lua ke whai atu ia i ai meise le pare mia ma te kapengeka ai kali olo e aua le pole la wa a mata ia fuafuanga lava e whai Samoa ia o le unga ngā sa vali ma ia o lua. Ia ai tolefua ia nawa e sau noa tonu lava tūlanga na lua tau sanga e whatu a uma lava le tautala pēo le maut Samoa vi ingo le atua. A te mana ona ave ese le upu le whapea o whaleanga tautala mafa ave ese sinin mea na a o upu ia tautala iai o upu mai le afiong pa ia le atua e whaatusa i tūlanga o lo soi fuai le whainga malo le iai nei. O olo la alu mua e ave ese le private laisengi nai wherua i eile ta avale na avatu i nei Australia tu i eile numera ta avale le laisene ta avale malo ia ma o oe o le whaipule pito sili o na le wha maoni le alofa i le atunu va ai fo i lo le alofa na wa i eile ta avale ai toi wha alu lava lesi se lau luas furu afe a tā la tu per malo o afo le atunu e toi whaatau ai lisi au ta avale. Ana e alofa se manu e le toi whaatau ua na ta avale. A ua le tau tatala i mea e le o i ai tau malosi.
Aua fa nga se le pawa ia nga o ko ngi Samoa ko pusi. Ainu, oina nga mai de ko mengi nga. Mai ya Veronica le ai na langa siva nga sia fia na to. Le vinga va matalanga. O le te tam fai fa matala me mo le tunu. O le tunanga le ne fa manga o mele ne ya. O le susunga ya o lo mai mo te mi tatu te mafa fa fo yai. A fai wa te ena le loia sili ya lana su na fai atu le epa. Yo le atare na o lo fa alia e pea le pepelo le tangata. E fto a manino a meana pe su matsunga ya o. Awani to popole fua. A maawa foi te pole tele ai foi po ani tala e fai nungo penga fai nangi. O le wala na o lo tau mawhai i a tangata uma e tā ofi le po kalame o le maota o sa movi inga le tu. Ana le paua le po kalame e le mawhai na lato tā ofi le po kalame ta maa matina matua. Ioe, o mea mai e sau noi olo, o mea pe pelo o malava. Ia o tala whai na olo le na whai fo ia i nā resu ia tule epa. Lala mea, lai whaatali tule epa. Ioe, o ala pepa nai whai mai olo, o mea pe pelo o mana mea. Awa le ana ia fua tātou, langa e tā ua te rere tātou whinau lei nei. Wa a whapea o te whaatau ina mea. Ina o tau tala tua i nisi fo i mea e le te tauna o tau tala. Mele le, i tātou wara rofa tātou whinau ngā le whai nei. E ei lava le mea e whina le mawhai antau tala e tole fua, i lunga le ea. E ei mea e le mawhai antau tala e tole fua. O lea lau o mana awela o lu i a olo. E sao? E ala wahoma, a whapela ta penanga na olo. E na tua ile whapena, lero te whataritali le taunu o mai sunga ia olo. Ia o mai te le mana o te whaise whamatalanga, au te le itala no ia olo, pawale mera wa olo ne au ia. Wa umana mamuru mai upo olo i nunga pokalame, ma whai ngoa au i disi ngoa ele ka tauna whai ngoa ia. Ia mo umawhina mamuru mena upu i nunga pokalame, ma lato media, e milionga su e tole fua, ia le lau whataritali tole fua, le fua tali tole fua iai. Au isi la mea whina e, ia awal pole fua tātou. O le te whau pēlo whamatalanga i tūlanga le e nei le tātou watunu. O le mele nei, wa le loa le fast po le alme e tauna whai. Aisia, e le o wha manuia ina e le tua. E le o tua e le tua se manuia i a fia be. Le ala fuina le tanu noa toi le moto sa movi inga le tua. E le fionga mai tai palimia i a fia me. Toi wha fo le tofi atu le epa, o lo iei wha ungo le tua, o lo i le lofo le tua i atu le epa. Ia le lau tātou wawa ai nei, la tātou o safa ia whapea. Le ai se plan mole manuia o le taunga tāra soi fuanga sa mole nei. Ia le ala moni nei le saunuanga i lura tō visenga. Le watusi mai tangata. Ioe, watusi mai tangata ono nofo i Samoa. Ioe, maua tale vai so uma. O le afordinga i tangata. O le ana me tauna whai. O ai, la le fuata mai ta tauna i tātou enu. Ala tele tangata popoto le tunu. Nei, iei tangata popoto le tunu e mai e whaile tātou maro. Te minei la, e le talia ina le whainga maro nei, e soli tu la fono anga sala. Le ala fwoi na e se in whaupunga e su mai marsunga e lauri. E se whaupunga e su mai martamaitai palimia i a fia me. Wai ese. Ese fwoi me sau fwoi pon whaasio i a tau mai. O aina palimia. Tau mai na awala i le tua. Pa amata mata tātou ni tai pio. Pio tu langa na inu. Le whal pio le a whapeo o nasa noanga. Ia au te leiloa langa o te leiloa ina inu. A pawala o tala ia. Au tātou te popoli fo iai. Pawale me tātou tali iai. Mo tangata pepelo. E ore sunga ia olo. Ia whawhiana whaina na pepelo. Matule e paulai oi i sa mol mele iai. E le mawhaina na whaia. Whawhena a le mwhaina na whai e sūse si Samoa, e whawhena sau nei Australia e sūle pokalama le moto Samovi ingo le tua. O le ale mea se o le moto Samovi ingo le tua. O le ale tau whaaleanga o whai le moto Samovi ingo le tua. E le ai ma se tau whaaleanga. O le wha malam lama ina o le atunu. Le anau wha manama. A wha manama atu, aia. Whapena martangata e whalongo loa maua ita loa. Wale, o tu whalongo mai o ita tole fua, pe a whapeta o meni whaitong. E le ai. E wha matala tu lava mea o lo tutupu, o mea sa o no tupu. Le mea fwoi na e tasi lava le ala leo e mai e tato news mai Samoa, na o le fionga ia ata tanua te sa. Pau fwoi le ala leo o lo mai e tato talafoi, e whaanongo longo en mamaru le tunu o tato nofo i fafu. E ona liu le tō whapo whea tala sao. Le ala leo o tali atuai ainu i li tu samarko mene me sau Samoa, tato ia lala Samoa, ia tato onu sai. E oi. Onu sai.
ia lava le sai o tatou loa me o tupu se o tatou tunu o le loa e tai o tatou tunu po le me tauna fai ana vai sa do so ma le fiona te sili a takta tuli epa e mafe awala ana me wala to le loa ina awala e afe ele o bea le tuar fa monyanga ele ai se fa monyanga ia fia be ele ai se fa monyanga i le fast ai sia wala to whaongaanga le swafa o le tua le whaatua tua i le tua Samoa tasi. E mai lei, mai pia tatou tala whaatusa nei. Lala mele wa tupu temi nei. Ia, tatou o tua inu umo me o whanga. O whanga iwa mai. Lean whaatata noa po kalame na fia le sunga ia lau. Nima se tasi fo i o tusitala. O te fia tusitala lea. Manei ai o na manatu. Ale mea la wa tupu. Sau noa la uli. Peu le mele piki lau mafofau. O whanga i o tau nuu. Whamei la uli. Ia, o lai sene na mai lona tamano tama, mo nono tama, o ia te ia, lewa tu atu lona atali. E leo tala noa nisi lai sene, whina lei ni uni lai sene o whanga. Whanga i nai le whanga? Ioi, o lea tala noa po whaafia o watu whanga i e Samoa. Lai fia maa nama lea tunu po lea le mafuanga no o toi whanga i e Samoa. E lea se whanga se tasi, o whanga, e ke le whanga, e lea kasi se whanga. Le la tala no mai la uli le sene se pe ari e vale sa mori fa manga le sunga la uli o le e fina le mala malama le a mai ngi ko fanga e mga mia la sene fa pisngis la sene fa pisngis e le ma fa se la sene e le fa pe filosofi pisngis ma fa e ia la sene fa piko e me fa pe ngi me sa mengi o fanga a le sene fo ia e mia se kemu e na dua ia mo le sene ia e mana malama me umange ele sa pe se bea ngale mai fa ka ka pe o sukalaki ngala ka o ka me sukalaki le ai o mene e mo ka e a o ngale le ia e mana malama le le mai an merani e fa no ke la uli e la senge nga ia do ku akula wakali la senge do ku la wakali la senge e mai fanga o la senge nga le fanga le finga le fanga le me o me ia ma ka i pokor ni ka ko la uli pepelo o le mea maungi alo fia mamnama lea tunu. Lea la lea te talitonu a ia, e su le lei, o le mea nongolua, o whanga ia ngā mai. Lea tato te loa le ainu, o le mai lauri, le wa kufa ia suo, kufa wil paelo. E la fea kui whanga, alo wha me misa lauri, e ko kusa lana mo mea o whanga, ma wil paelo, ma mea o koi, e maliwa i atangata, o mea umange ko kusa uma. A whai lai ko kusa. Lana mo le ku whai la whanga. Ufa whanga i mea. Pea wha petu tusa. E o kira ka ngaka suo. E o kira ka ngaka i le ngaifi. E o kira ka ngaka koi. Lea waku. Ia. A whai na na mga kui e ku kusa. O whesili la. O ngi whanga na nga mai whakakau i polo keki o ngu walo. Alu i e polo keki o lako i kumalu. O le mea sili nga ilo. O le pe pelo ngi kako la uli wha mango ngi mea. Pe ia le kalango la uli pe kasi le koi. O luko koi. O le koi ai se longa ke la ku fa poses o le mele le te vai ne mo sifio ko fa valea o ma ko ka fa valea le interview le nga fa la uli le so na fa valea nga le tunu tato wo le ko me le video ko ka nga lo le mo mo pepelo nga kai pepelo ya na ofisili tu ide le pa nama i tu langa o fanga o to le fo ia mal moto sa movi ngole tua ke i fanga nge ko ia ese fanga mo ko fa foi fanga nge si ia lai senge me la una pasi me lunga vinga a fa pe o lai senge ka vale no vinga manga o lava e pasi ko ia mai fanga ka lai senge de na o le wo le ko so de fa pe nga fa ngole me e de pasi fa por la capide ia me fa pe nga e de la ku fu o ave lo senge ku no le skanga e a luar ka nga ia palai langa lai senge a me langa lai senge le pasi ku lunga ka di a lai senge po la ku ngalai senge fa ka mai fanga ma o ka mai fanga po lai senge ngal fanga ia pu a pe na tawa ku do tu a fanga ngal mana tunu le melana a wangi ka di kongu sesi pe pelo la uli de fa fanga me mongi mal fa maongi o le kadinga e mo le ai se fa manganga le ko ave ka ko ka mai kai palmia ko fa fo il coffee palmia ia tu lepa la monia na male fa maoni na le va aina fa ta sili o tato maru ta fa tai no ma no le sa no tale fo ya te ton fo fa malina fo ile fa sili le malo le no pe fo ona au mai fo ilunga o tato wana ata
Ia whaafitai tātou upenga, ia whaafitai fo i mo lātou en tusi mai, whaalia o tau whina ngalo. Ia ai whaafonga mai a ia tātou whai ngā mea alofa mo rea whionga i le taitai sili, i a tulu epa, ia whaapea fo i le HRPP, fesoa soani, i whaamasinonga i tele. Tau po ia miti, Edward, e tasi le afe tāna, ngelu mai melepone, e tasi le afe tāna, upulasi mawala, 5 se lau tāna, fionga ia vui niko la wofo, ma le falitua ia moli, 5 se lau tāna, Julia moli, falitua e 2 se lau tāna, Solomona, e tasi se lau tāna, e sunga ia toa 5 pope, ma le fionga ia fai ainoa pope, 2 se lau tāla, Paula Pans, e 2 se lau tāla, Mose ulai, te tatonu o alo ia ale tina matua, ia sekola tika, whaatai tele lava, ia te oele tina matua, e lopo pensione lea wa mai le vaenga mo si tatu tamasil, tai sili, ia whaatai tele, ia te oele tina matua, sekola tika ia e 2 se lau tāna to fa ane talenga ia no fipopa o le patu o tasi se lau tāna talenga ia mo malo ma le tausi a lua timotito e tasi se lau tāna mo malo le fionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa mai mele pone tasi le afe tāna ia ma le se lau tāna mo se iputi ale au fainga luenga nei fa tele lava i lau fionga pe fo il faltua ma le ainga ali fa mania le tua le manatu mai po kala me mau Samoa vi ingo le tua se umanu matamua fa ali ma le tausi ya sinta 2 se lautana le tau tia ta fo su ma le tausi ya roini 5 se lautana pe fo fitalenga ya nga fo pula sa lua telemos e 2 se lautana e ya ilani tato me alo fa 2 se lautana le wa tusi mai ya vene ma Anita Siliva Maliele ngoi le whapea le watu mai le 2 se lautala ia ai le taunu mai ia ona o le taimi mua ia pea ma se lua i le tolu aso ia fatu a taunu mai tau ma au lea ma ia vene ma Anita Siliva Maliele ngoi Beni ia Beni ma Anita Siliva Maliele ngoi moli whaftai tele i le tātou ainga ia mo le anga le tātou pokalame Mount Samoa vi ingo le atua nei sini Australia ma whapea fo i so New Zealand ma Amerika ma so se tafa whaftai le anga le mai tātou sa ininga seleni i awale fisoso ani atu tātou pokalame i Samoa i le fionga le taitai sili ma le HRPP tele o whamasinonga o lo whea ngai ai ia ai vi ele atua famania tele le atua mo oto uma ele o awai mai le fionga le ata no te sa on te manoa lawa wa tofia nei ele fast e fai o ia malangolango le tu ma wo famas ia o so ata ya tato te feiro ai fo i male fionga le ata no te sa ia fa pe fo i male tato pokalame male fionga le tai sili ia Dr. Sailele Maliele ngoi le aso atai au pe apule alofa le atua i momoli atua i le tau soifua ma so matou wola a o lea wa maua mai ia tatou news le sa au mai ai o te taritonu fo ia o le afa mai ai fo i ma le tatou pokalame tau whafafonga lea i tatou talafou ia ma umatua i lava ma le tatou pokalame ne yaso a o le anganga fia ma le anganga whaaftai fai ai le leo ai nuu mori ai whaaftai tele ne mafuta mai lunga o penga te whailangi lunga le YouTube whaapea fo i lunga o apio fo linga ia ona o tau tusi mai ma whamanuia mai pokalame ia o atou komeni ia e manolosi ai pokalame nei tele fo i o tau fina ngalo ia e whao ngā ina i pokalame whaalawa i tele ai fo i ni langona maua le afionga tapa au whaasina ma lo tangata ia awale le le i o le whaafonga mai i le mamalo le atunuu ia me se fo i le launga ino le manu tai au ia whaatupu tele ina i pea le tātou wola wha le whaatuatua ma tātou ino ai mea whaapi o pi o pei ona iai le whai ngā mālolo iai nei whamanuia le atua nei aso i ona fuafuanga whai whamalulu fo i le aso anafi ona ua motu whaafuase i tātou pokalame o au ia o lau te aru whaapea ia a tāle iwa i nei wa tāna le sifurulu ai o ua o le mautonu ai lava o ua lofa le tātou sui ia ui lea
Ia nei tai au ia o matou whaatou whaalelei atua ia te oto uma. Le mafuta mai fo i lunga o tono wharewhai ngā ruenga lunga o le ala tele. Whapea fo i ma tapua inga mātua i maota malawa. Whaamanuia le atua nei aso. Mafuta pea ma le anganga o le atua e manuia ai mea uma. Ai tātou wheiloa i tātou pokalame le aso atai au. Pea pure alofa le atua i momoli ati ailo so i fua maso mātou wola. Tau le fwesa me toi fisau no aila. I lana e tō te leia tangata na kōa mai awa nafi e wina tātou pokalame. Nā o sau no atu le sunga ia ainu o tātou pokalame mai le mai aso lea na whasala wai le tātou sui tau wā i le tātou sui tau wā lo wana nei whai ngā pālota. Ia o le tūla whono ia e le mwhaina to e playinga ia tūlanga na ia lea la na tu mai laro tātou video ia e o lo laso tō nai. Ia na to e tu fule dunga to e whau au ili tātou matamata i tātou video ia tātou polokalame ono le whaalawlawe i to tono le pokalame atolo ia i whasalaunga ia le tātou sui tau wā ia pe whaamanama whonisi i whaapea mai wole mo le pokalame ana whea mana whea ia nei pokalame na mo whaina na tu ese mo le teimi nei a mai aloa ia le whainga pāro tano le tu la whono ia na to e tu fule ma tātou te whau au i pea au tātou pokalame wa amata tu nei e alu lava tātou pokalame whapena o na le moa mai le teimi matamata ai e moa ma le fiafi pe a uma ia ngā luenga ia whaamanga atu nā ua tātou te pole vale, tātou tapu ia ma tātou talo lea tua i le whainga whitwhilinga o lea tunu ia mai ia ni tangata tātou te talitonu ia e whapena o na manui e tātou atunu ia paritala nā ainu a lewa ready tātou news mai a atatanoa. Ia whaafunga mai e tātou talafou ia ma tātou tau mawaya i lava Samoa. Mike. Sunga atu le epa ma whatoi a Kathy whaolotoi o le telefoni o le fitu ono fitu whawhanima watu foi ia le whawhatai ia Miti Edwards ia maonalo mo le sosoani me pēr le tātou porkalame e whawhena oio ia Paula Bates ia ma Simalay Burton mai Christchurch New Zealand mo le sosoani me foi tala o le neitai ao fa e le toe au mai ai fo io sono fino ngalo le fai mo le vai aso me te nei fa pe ai a to ave no fo io me ta upu o le afia no Samoa e le programme o ngai wena fa vai timi le ana pa traina le fai na maro tu le epa ma le HRBP i le tusa ma le sepulu to sa ma taruai o le tu lai mai Malo
ia telefon pe fa pe feo na tu lai mai le fa le tonu o le oka ai o Amerika Samoa le atua seaso e alue le va ngai tuila e tau nuu o le auta fua moa ki li vai na tu mai Samoa nei e le company o le Sunshine Eggs ale sunga ya Frankie Kai i tanu malala na fa le fo i fata e le i fa le tonu fua moa na avatu mai Samoa ai o le mai ale le o na fa tu pepa manu i le panguta i tan malala i le asu tatou tunu ui le nei tai au tala o mai Samoa nei au natu le langu mai il company le nei des events and Harwich ma le town area services of Vitel masale ufi fatalo fatu sunga atu le epa ma tu ya kasi fa olotoi o le telefoni o le fitu ono fa lima watu foi ia le whawhetai ia Miti Edwards ia maonalo mo le sosoani mai pēr le tatou polkalame e whape na foi ona whamawina le whawhetai ia Paula Banks ia ma Sina Lei Burton mai Christchurch i New Zealand mo le sosoani mai foi tala ole nei tai ao ua faitio ina nisi o le tatou tunu u le fianga le tamai te pale mia fia me Naomi Mataafa i le toe au mai ai fo i sona fina ngalo i le fai unga o le vai yaso na te nei e whapea o le aia toe ave ina fo i le mata upu o le a fianga o Samoa i le polkarame o ngā ruenga wha vai teimi le ana apataina le whainga malo tu le epa ma le HRPP i le tusa ma le sefulu tausanga taruai o le tūlai mai o le whainga malo le whasi, le whainga paloto le ruafi luatasi, o na folfolanga o le miliona tāla mo i tū malo te itasi e lima se fultasi mo tausanga e lima, peitai o mai i lea so, e na o le lua se lau afi tāla mo le tausanga mo mua ua wha matu atu, ai na o le se lau lima se fulu afi tāla ua wha matu mai foi mo le tausanga lona lua, se i vanga na i lava le tasi tesi ma le lua miliona tāla, ale i tū malo o la uli le o te smet, ua uma o na tala uma i tua, ai o lo tari a pēr le tele o i tū malo. O le tū langa lea ua whaatua iai, o na whaamatuu, o na emanatu le te itai o le HRPP, tui la epa sa i le mali le ngoi, ua le ai se tupe. Ua matua i te ena le sui konsula o Samoa i Amerika Samoa, Fata Brian Gaio, se la fonga na whaia se tasi o ofisi ni o le matanga ruenga o whātuanga ma whai ngā whaiva Amerika Samoa. Le ana whapeai o tau fia Amerika Samoa le toe watuina o loa e eifua moa mai Samoa nei e whātauina i Amerika Samoa. Mo le whafonga tā mawha o le uta o whamoa mai Samoa nei na watu e whātauina i Amerika Samoa peitai o taunu watu ua whale tonu me te tau fia i loa lefe whaatau i ngā malo e lua. O lo ofisiringia e telefou pe whape feo na tula i mai le whaale tonu o lea oka ai o Amerika Samoa e le atoa seaso e alua i le vaa ngai tuila e tau nuu. O le auta fua moa i ki liva i nātu mai Samoa nei e le company o le Sunshine Eggs a le sunga ya Frankie Kai i tanu malala. Na whaale fo i e fata e le i whaale tonu fua moa na avatu mai Samoa ai o le lei mai ale lei ona whaatum pepa o le auta na le whaatanga i nai o na tufa ma whaatau wina i Amerika Samoa. Ua whaalia sa ngā lunga o le pule o whaatuanga po le tau tonga o Maleifua po le coroner i le saonga le mu o pangutai tan malala wa i ata mo le manu i le panguta i tan malala i le asofitu o Februari lua te lua tolu ma le aso valu lea na maliwai. O le maliwai o le ripanguta ina o iau inu mia se vai la au whangavao o le paraquat na whaonga ina se ngā ruenga salato whaia i le aso. Na tu whaatasia e le pule o maliu le fionga le tamaita i loia ia ala la tolo sele papali le mea na tupu ma whaia i sanga li poti a ngai le komsina o sulfa inga komsina o leo ai mese o le whaatonu le matanga ruenga o le soifua ma lolo ina
e ao fiai ma le whaamitalaina o le mea na tupu i le aso ma le aso na soso ai ina ua maliu le li pangata o le ngai uinga leo leo o le wharimai manisi o li poti na tūsia e tūstala i le whaalavelave ua whaina ma ua whaititi ai le pui pui ngā malu o whaamatalanga ua tuuina i le lautele o le atu noo. O talawhai o le nei tae au, i se le poti na tūsia ina le li o whalitupe o le International Monetary Fund, Andrew Swiston, o lo ia tā uai ua whaitauina ia le amata nei o na tūlai mai le tamau ainga o Samoa se tūlanga o lo atangia ua amata o na toe whaasolo ina le lei le mai ai o a fianga o le whamai o le COVID se fuluiva ma ua amata ai o na toe a whea Samoa e tangata tāwhu whao mai mo me whafo ua una ia fo i la e lea li poti le malo Samoa ina ia whaamalo sia loa ngā yoinga e whaadilei a tili ai le una ia o tangata tāwhu whao mai i Samoa e a sia ia le tātou atunuu ma whaia umatulanga e whaadilei ai le maketi o le turisi e whaoso fia i tangata e a sia le tātou atunuu na ia sauno foi mo le whalitupe tōtu tonu mo le whaafai ngōwhia ina o tūtuunga e whaune ane ei se leni ia toso i nai tangata e ona ina whalepitanga mo le si itia maurunga o le au nanga o lo ofu atu i tangata asiasi tāwhao mai Samoa. O le ripoti le li o Andrew Swiston na tu whaatasia i le mahe ai o se lato wase singa mai Samoa i le masina o Januari se i o i le aso mua o Februari o le tausang nei. O nisi nao na itala wa tu whaatasia mo le tātou talafou le nei fo i tae au ia manu te leina fuafanga le tātou atunu feilo ai fo i le aso a tae au ai whaaso i fua ia. So much.